Oke guys, kali ini kita mau review dan juga unboxing G-Shock dari Casio. Oke, kali ini kita mau review dan juga kasih tahu kalian gimana caranya ngebedain jam yang ori dan juga KW. Karena harganya itu bisa dibilang nggak sembarangan ya. Jadi harganya itu lumayan nguras dompet kita. Nah, salah satu cara untuk kita ngecek bahwa jam kita itu adalah ori, nah di belakang box kita itu penting banget kita lihat ya. Ini ada barcode-nya. Jadi ada kode-kode barcode-nya. Kemudian tipenya juga tertulis di sini GA400GBX 1A4PR. Nah, untuk yang ujung ini nih biasanya untuk membedakan warnanya, begitu ya. Terus ini kodenya ada 5398. Nah, saya belinya ini di China. Ini bisa kita lihat di sini adalah informasinya. Nah, jadi barang-barang Casio itu kan ada di beberapa negara ya. Salah satunya juga ada dari Thailand. Nah, kalau ini produknya itu dari Thailand, walaupun sebetulnya ini dijualnya itu di China seperti itu. Nah, jadi kayak sharing produk seperti itu. Oke, langsung aja kita buka. Pertama kali kita buka, jadi kita langsung bisa lihat seperti ini. Nah, biasanya kalau yang ori, walaupun yang KW kadang-kadang memang mereka kan suka buat yang memang sedetail dan juga semirip mungkin. Nah, untuk yang ori itu kita bisa lihat ini tuh terbuat dari kaleng. Jadi bentuknya seperti ini. Nah, salah satu yang mungkin bisa kalian lihat itu adalah dari tulisannya seperti ini. Jadi tulisannya itu tulisan timbul, terus warnanya tidak terlalu mencolok ya, tidak yang putih banget atau seperti apa gitu. Nah, jadi seperti ini. Dari box yang ini kita juga bisa mendeteksi nih mana yang ori dan mana yang tidak. Kalau jam G-Shock ini adalah ori, kita lihat bagian belakangnya. Ini dia. Jadi di bagian belakangnya ini ada kode seperti ini, MPMGSA51. Nah, ini TH artinya dari Thailand. Tadi udah saya bilang ya di boxnya tadi juga udah dijelasin bahwa ini produk ini berasal dari Thailand. Oke, jadi kalau misalnya ada ini, maka bisa dikatakan ori. Langsung kita buka isinya seperti apa. Nah, ini adalah kartu garansinya. Jadi kita bisa menggunakan ini di beberapa negara yang ada produk Casio-nya. Nah, terus satu lagi ini adalah panduan. Nah, ini agak sedikit beda. Sebetulnya ada dua model ya untuk panduannya. Jadi yang pertama itu seperti buku yang tebal. Nah, satu lagi seperti ini. Jadi bukan berarti kalau misalnya kamu mendapatkan modul yang bentuknya seperti ini itu KW. Dan selain itu kita bisa melihat juga gimana kita mendeteksi bahwa barang atau jam kita itu adalah ori. Nah, di panduan ini kan kita bisa lihat nih. Di sini kan ada kayak layar jamnya gitu kan. Nah, kalau misalnya layar jam ini persis sama dengan jam yang kita beli, dengan tipe yang kita beli, nah artinya itu adalah dideteksi adalah ori. Seperti itu. Oke. Kita lihat. Kita buka jamnya. Nah, kalau dari jamnya sendiri kita bisa ngecek bahwa itu adalah ori. Yang pertama itu dari barcode-nya. Jadi seperti yang tadi ya, pada setiap boxnya itu dia punya kode tersendiri dan juga punya barcode-nya. Nah, di sini barcode-nya harus sama dengan kotak yang tadi sudah kita perlihatkan. Jadi di sini kalau kita lihat tipenya ini adalah GA400GBX 1A4PR. Jadi sama tadi ya, tipenya 5398. Di sini ada barcode-nya. Nah, kalau misalnya jam G-Shock kamu itu punya seperti ini, nah artinya itu adalah ori. Oke, jadi coba kita cek dengan modul yang tadi sudah kita share. Antara modul dan juga jam yang kita beli, nah seperti ini. Nah, itu adalah sama, artinya tipenya sama. Ya, sebetulnya ini juga bisa terlihat ya karena modulnya memang untuk yang tipe 5398. Nah, selanjutnya kalau dari karakteristik dari jamnya sendiri, kita bisa menilai bahwa itu adalah ori atau tidak adalah dari bentuk dan juga dari desainnya. Jadi misalnya ini
Kalau kita lihat ini kan dia itu apa ya? Jadi kalau misalnya yang KW itu biasanya dia itu nggak serapi ini gitu. Tapi kalau misalnya yang ori itu dipastikan presisinya itu rapi. Jadi memang sudah diukur sedemikian rupa, jadi nggak ada yang mereng ke sebelah kiri kah, sebelah kanan, atas, bawah. Nah biasanya kalau KW itu biasanya ada kekurangannya seperti itu. Nah terus kalau kita lihat di sini, kita harus cek detail ya, presisinya dari semua detailnya ini. Jadi kalau misalnya detailnya ini itu adalah sempurna gitu ya, presisinya itu rapi, sempurna, tidak ada kejanggalan, nah itu kita bisa katakan bahwa itu adalah ori. Nah selanjutnya dari bahannya, ini kalau kita lihat itu dia seperti elastis ya, lembut, bisa kita lihat. Nah kalau yang ori itu seperti ini. Jadi kalau misalnya yang bukan ori biasanya dia agak sedikit kaku. Nah jadi kalau kita pakai itu jadi nyaman gitu. Oke, selanjutnya jadi di bagian jam seperti yang kita lihat ini. Oke, jadi bisa dilihat ya, ini kan ada kayak detik gitu ya. Ini bisa dilihat di sebelah sini. Nah kalau detiknya itu seirama dengan detik di jam ini misalnya itu seirama dengan ini, nah itu juga bisa dikatakan, bisa kita deteksi bahwa ini adalah salah satu karakter bahwa jam ini adalah ori atau asli. Biasanya kalau KW ada yang dia itu tidak beratur, jadi tidak tik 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 tik, tapi bisa jadi dia titiknya itu ada di sini, ada di sini, ada di sini, jadi tidak teratur seperti tik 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 atau tik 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 seperti itu. Oke, nah selanjutnya itu kalau kita lihat dari detailnya, misalnya ini di sini kan ada jarum jamnya, ada angka-angkanya. Nah, walaupun ini sebetulnya yang KW juga bisa jadi bisa mengikuti atau mirip banget dengan aslinya begitu. Tapi kadang-kadang ini kalau misalnya yang KW ini tuh nggak beraturan seperti ini, atau bahkan ini nggak ada angka-angkanya. Jadi kita harus betul-betul perhatian sekali nih dengan detail setiap barang yang kita beli. Oke, nah selain dari fisiknya kita bisa lihat ya, kalau misalnya jam yang ori itu agak sedikit berat ketimbang yang KW, biasanya seperti itu. Jadi ini beratnya sekitar 70 gram. Tapi kalau misalnya kita beli di toko sepertinya jarang banget ya kalau misalnya kita mau ngecek beratnya. Nah mungkin bisa kita coba dari perkiraan gitu ya. Jadi ketika kita coba timbang dengan tangan kita itu terasa kayak berisi, terasa nggak terlalu enteng banget. Nah itu salah satu ciri-ciri kalau jam G-Shock kamu itu adalah yang ori. Nah selain itu juga dari mesinnya, tapi kalau dari mesin kita nggak review karena ini pasti nanti harus dibongkar kan, dan artinya kalau misalnya kamu beli di toko itu nggak mungkin kamu bongkar dulu ya kan. Nah terus dari aturannya nih, dari pengaturannya atau dari settingnya. Jadi kalau misalnya yang settingan jam yang kamu beli itu adalah yang otomatis, nah artinya mesin yang kamu punya untuk jam ini harusnya tidak punya yang manual seperti ini. Nah kalau jam yang manual untuk menyeting jamnya itu kan kita harus memutar seperti ini ya. Nah tapi kalau misalnya jam G-Shock kamu itu punya dua settingan, misalnya yang manual dan juga yang otomatis, itu bisa jadi dicurigain apakah asli atau tidak begitu. Nah ini dia detailnya. Oke, terima kasih banyak sudah ngikutin unboxing dan juga review jam G-Shock dari Casio.
Dan kalau misalnya kamu mau beli, nah mungkin bisa menjadi referensi ya, bisa kamu cek lagi apakah barang yang akan kamu beli itu palsu atau KW. Nah, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye. Assalamualaikum.